ei ole olemas ühte või kahte imevitsa, mis võiks vähendada narkomaaniat tuntavalt. Me tegelikult selle valge raamatuga pakumegi väga konkreetseid teaduspõhiseid suuniseid ja ka praktilisi ja süsteemseid tegevusi, mis kogumis peaksid viima siis narkootikumide tarvitamise vähendamiseni. Ja me oleme selle dokumendiga siis oluliselt enam ka sihistanud ja pannud paika ka tulemusnäitajad, mida me sooviksime siis saavutada. Aastaks 2018 oleme näiteks võtnud endale realistliku teiselt poolt ambitsioonika eesmärgi riigina vähendada siis tänaselt kolmandikult alaealiste, ehk siis 15-16 aastaste tarvitajate seas narkootikumide tarvitamist neljandikuni, ehk siis tulla alla 33% ligikaudu, mis on see tänane seis, ehk siis iga kolmas alaealine on vähemalt korra uimastit tarvinud, viia see siis neljandikuni ja ka täiskasvanute seas loomulikult uimastite tarvitamist vähendada. Seda me saame teha nii, et me töötame kõigi kolme olulisema mõju suunaga, milleks on siis pakkumise vähendamine, mis on eelkõige siis jõustruktuuride töö, siseministeerium, justiitsministeerium, rahandusministeerium läbi maksu- ja tolliameti. Teine mõju suund siis loomulikult nõudluse vähendamine, ehk siis tugevam tegevus ennetuse osas, eelkõige siis töö lastega, töö koolides, töö lapsevanematega. Märgin siin ära kindlasti ka siseministeeriumi algatatud teavitust nüüd eelmise aasta lõpul tarkvanem.ee kodulehekülg, kus siis lapsevanemad saavad võib-olla esmakordselt sellised häid soovitusi ja näpunäited, kuidas siis hakata võimalikult varakult lastega rääkima ka piiride seadmisest tubakale, alkoholile ja võib-olla kaugemalt veel ka uimastitele. Need kõik sõltuvused on omavahel seotud ja me annamegi tõesti soovitusi seal ennetuslikult, kuidas siis olla võimalikult tulemuslik, et hoida lapsi sellel teelt ära. Ja kolmas mõjusuund puudutab siis kahjude vähendamist, ravi ja rehabilitatsiooni, mis on kõige kallim. Ja neid sõltlasi on Eestis tõesti palju. Me tegelikult oleme sellises seisus 90. aastate keskpaigast tuleneva võib-olla sellise narkoepideemia tagajärjel. Sõltlaste arv küll väheneb, keskmine iga tõuseb, aga endiselt on meil märkimisväärne hulk. Neid eksperdid hindavad kuskil 8-10 000 inimest, kes on siis pikaaegsed uimasti sõltlased ja loomulikult nendega tegelemine on ka kõige raskem, kõige kallim, kõige valulisem.